Lai Siangtho sim ni. Misite a thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat loin melsia a, a kithawhkiksak ciangin thatin a melhoih hi. A kiphum laitakin leitung pumpi hi a, a kithawhkiksak ciangin kha pumpi ahi hi. Leitung pumpi a om mah bangin kha pumpi zong a om ding ahi hi. Tua apna nei ni. Tangzam Kim Tuang in a lei pumpi nusia in a kha in a piangsak i Pa Pasian kiangah hong ciahsan khinta a, hih a nusiat a lei pumpi pen lei pan kibawl ahih mah bangin lei ah ahi zongin, leivui hi-in leivui ah ahi zongin, vut hi-in vut ah ahi zongin, keimah in a nungta Pasian nasem ka hihna tawh Jesu Khrist min ka ap hi. Amen ni. A nungta hong it vanglian ka Pa, tuni-in na tapa Tuang leitung a nuntak hun sung kum 26 bang Topa nong kawm a, ama nuntakna nong lakna hangin Topa Pasian a nusiat, a nu a pa sanggamte, u a nau a vehphung, a khuatui pawlpi mite, a lawm a gual, a kuamah peuh Topa Pasian ama hangin dahin kapin lunglengin khuangai-in ka omnate uh zong Topa nangman nong hehnem a, amah tawh kisai Topa Pasian a Lai Siangtho sangkahna Topa Pasian Dimapur panin ah Topa siapite vaihawm siamna le a lawm a gualte i vaihawmna tawh Topa inn lum lo lumte cidam takin hong tung thei-in thu le la vaihawm dingte Topa vaihawmna le sepna bawlna khempeuh ah zong Topa maban khat khit maban khat hong gualzawhpih manin nuam ung. Tuni zong amah tawh hun nunung penpenna biakpiakna ka neihna uh ah hanmual hi dongah Topa hong tonpih na hih man nuam ung. Sepna bawlna khempeuhte na minthanna na gamzai na disak ta in. Amah tawh kisai sepkhelh bawlkhelh hihkhelh omte ka mawhnate uh maisak inla, ka cin lohnate uh Topa nangman hehpih inla, mailam hunah Topa nangma deihna bangin nungta in kalsuanin na maipha mu na tate ka suah theih nadingun zong Topa aw, ka mailam nuntaknate uh ah na Kha Siangtho in hong makaih inla nangman hong ompih in. Tu laitak ka dah ka kahna ka khituite uh hong siaksak inla, lungnopna lungkimna thupha hong pia ta in. Hun khat ciang Topa amah tawh thawhkik ni ciangin ah kimu kik dinga nuamsa ding unga Topa Pasian um ding ka hih manun, tua thute tawh ka kihehnep theih nadingun ka dah ka kahna khempeuhte uh na Kha Siangtho in hehnepna hong guan ta in. Pa Pasian, haksatna tampi om hi mah taleh nangman nong kithuahpih manin nuam ung. Ama luang zong leikung bawl lei ah ka ciah kik ding na cih mah bangin lei mah ah vui theih nading hun pha khat nong piak manin nuam ung Topa aw. A gim a tawl a sem a bawl a kuamah peuh Topa nangman thupha ngahna suaksak inla, ka lunglen ka khuangaihnate uh mailam hunah nangmah tawh kinaina le nangmah hoihna ka muh semsemna ding uh hisak ta in. O, vai khempeuh, mun khempeuh nangmah gualzawhpihna hi ci-in lungdam kong ko hi. I Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho hehpihna thupha in ah Tuni-in hih tuang hanga a dah, a kap, a gim, a tawl, a sum a pai, a kuamah peuhte le a nusiat a innkuanpihte tungah tu le tawntung a tawntung dongin hong om den ta hen. Mangpha maw, i kimuh kik dong. Kuamah ban in mangman ban in. Pasian in a taklam khut tawh le. Kim tuang mangpha maw. Sa siau i lo. Na pi na pute lungleng sa sia ko ngai hi uh ve. Mutu, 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 mutu. Leitung i gin. Ai! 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 Ai!